zet ih kan lakmi sakhanpi le Vankau tlang le Lizin Kuin ih in laksak ih in rak kap hi cu nupi nu pawl a hleice in nan thu simmi ka ngai tikah ka diariam zet ih ka hna ngam zet ih kei tla ka rauh ṭhauh khan nasa ih himi hi cu ziangtik hman kan hngilh dah lomi ding thil si. Kan rualpi an si lo, kan ral an si tiah anmah in in cingia zo ruangah kan ral si san ukuk in kan ral ding. Amah lawngte peace talk timi cu kan tuah ding ih kanmai lam ih a ninnak khan peace talk tla kan tuah lo dingmi si. Curuangah peace talk kan tuah thei ding tiah ka zum a si tiah defense tharerun timi tla kha kei cu ka kan kuat ih himi an policy pathum, an fehdan pathum an rem ta lo ahcun ziangtiman peace nan tuah khale a lakah si an lo bum ding, an lo bumnak men si ding. Curuangah ralring tein peace talk nan tuah khale tuah uh ti kha ka run rel duh. Tui Hakha unau pawl ih kan Falam an ra lak hrimhrim hi cu Falam mi pawl in san ih khuk in kan hngilh lo ding timi kha ka run rel duh. CNF hnen ih a ṭangtu ralkap pawl kha zamrang zet in ra kir sal uh. Ngawn unau hrekkhat le Hualngo unau hrekkhat pawl kha ra kir sal thluh. Falam mi kan si, u le nau kan si, ziangtik hman ih ṭhen a theimi kan si lo. Nupi pasal nei tlang kan si, hmunkhat ih um thluh kan si ruangah himi nan ti sualmi kha si, sual si rawi in ra kir sal uh timi kha ka run lo sawm duh. Nan kir lo a si le kumkhua kan ral aw ding ih nan hrang kha a ṭha lo, kan hrang a ṭha lo, zawi hrang hmang ih ṭha lo thil nan tuah a si. Hualngo pawl kha hi tu hi an ti sual, fiang tein an ti sualmi si maw? Curuangah CNF le CC in an duhmi khal an pe thei lo ding. Falam pumpi le Tonzang Tedim ih mipi lu ṭhuh lawngin kan lungkimpi theimi thil si an duhmi khal. Myone khal cu hlanpi sin kan ṭuat cio ko. Myone kan ṭul, Rihkhawdar myone kan ṭul, myo lawng si lo myone kan ṭul, Vuibula myone kan ṭul timi kha Falam mipi in kan ṭuat ciami thluh si. Curuangah anmah te hiti tong sual ih sual ih a Falam mi riangri kap ih hiti an tuahmi cu an ti sual lawlaw, an leader pawl kha hi an tling lo lawlaw, an ruat sual lawlaw ti kha ka run rel duh. Ziangahtile Falam mi le mi kap aw cu tuihin lam kha kan rem aw thei nawn lo ding pi tu pakhat le pakhat kan hmuh awk hmanah khan hmuh dan a dang thluh zo, kan thin nuam lo zo, kan thin na thluh zo. Curuangah himi hi anmai sual cu si lo, CNF pawl ih sual si, anmai force pawl sualmi si, an policy, CNF policy ṭhat lo ruang ih cangmi si, khuaizi ṭuaizi in tuahmi, Kawl le Mirang thuan cawng in tuahmi si ih CNF pawl ih ṭhat lonak hi tuizan ah hi tawk ih thu in sutmi parah ka run rel phah vivo ding. Reverend Ngun Hlei Thang kan rak sawm ding ih Pathian thu in siseh maw, amah ṭul a ti dan le duh dan in thazaang peknak si maw in neisak dingah kan rak sawm ta hrih ding. Tam sawn cu himi dothlengnak thuhla hi mi tampi nan rel ih ka rak ngai ve ṭheu ih famkim zetin nan rel ṭheu ih ka lungkim zet ih, tuizan ah kei kha cu tam sawn cu le khimi geopolitic thu siseh, cule kan Laimi pawl ih kan ṭulsam deuh ti khimi ka ruahmi pawl ih in thusut lomi pawl leng ihsin tawite run sim duhmi ka nei. Dothlengnak kan timi a thupi ngaingai. Kan Falam pawl thazaang hmasa bik ah thazaang ka run pek duhmi cu Falam pawl lungrual zetin Falam khuapi kan la thei. Mangbangza rori in Kawl sakhan tumpi kan la thei cu mak lawlaw ih kan lungawi lawlaw ih Falam mi kan zate lungrualnak khalah in hruai khawm ih kan zaten lungrualnak naset kan nei ti ka hmuh tikah ka lungawi ngaingai. Cun CNDF le CNO ih lamhruainak in kan ralkap pawl khal cu cak zetin nan finkhawm aw thei, nan tawlrel aw thei, tampi keimah bulpak in lungawinak ka nei zi. Tuiṭum ah HBO sakhan le CNF ṭanhmali sakhan kha ol zetin nan nam thei, ral namnak ah nan thiam lawlaw, nan cak lawlaw si ti ka lo fak duh ih tam zet lungawinak ka nei. Ruah lo pi rori in ol tein sakhan tumpi pahnih nan nam ngah thei kha cu nan cak lawlaw, nan tawk lawlaw si tiah ka run rel duh. Ral nam ah nan thiam lawlaw ti kha ka run rel duh. Cule defense lamah khan malte cu tu hnakin nan ralrin deuh a ṭul ding tiah, kan ralrin khawm a ṭul ding tiah ka run rel duh ih defense lam hi thupi zet ih defense kan laknak ah khan tu hnak ih cak deuh ih ralrin ih, khimi Mahabyuha, Nibyuha le strategy ṭha zet ih kan tuah a ṭul lai hrih a si ti kha ka run rel duh. Cun tuiṭum ah ral kan sung lo i, ziang khal le inn a kan zoh tikah, kan nohsuk a ṭul si tiah nan nohsukmi kha hi a mawi lawlaw, ṭha lawlaw tiah ka lo ṭhohkhan i, ziangahtile kan neh lo dingmi ral kha cu dunglam i si i thazaang lak kha ṭha sawn i tuah. Thazaang thar nan lai, training ta ṭha zetin kan CNO, CNDF ralkap thar pawl ta kan hmuh tikah cun kan tha tho ngaingai i ka lungkim zet ti kha ka run rel duh i hruaitu pawl nan zate parah dunglam in kan lo ṭanpi thla kan lo campi ringring i, hmailam nan nornak ah ralring te le fimkhur zetin nan ke kal hram uh ti kha ka run rel duh. Falam khualam khal nan thleng zo ti kan theih tikah kan lungawi zet i nuam tete in ṭankhuarnak kha hmasa zetin famkim zetin ṭankhuar ta in nan um ding khalah duhnak ka run hlan duh i cun, peace talk kan timi khalah hin, kan unau CNF le CC pawl le pawl hi kan zoh rero tikah annih hi anmahte policy an nei i kan dung kan defense thar tla khan kan hngih thei ding a run ti men i kei ka hmuh dan ah cun annih hi top down kan duh lo, top down kan lawng in kan feh ding, bottom up kan duh lo an ti. Cuihsin all inclusive kan duh lo an ti. Cuihsin one command hnuai ah kan um ding, kanmai command hnuai nan um ding ti. Cumi thu pathum hi CNF in an sut hmaisak lo le peace talk hi laka men si. Maw, laka men nan tuah kha le. Curuangah kan Falam mi pawl tuah, nupi nu pawl tla cu an thin an na tuk i mai har zet i kan lakmi Sakhanpi le Vankau tlang le Lizin kuin i in laksak i in rak kap hi cu nupi nu pawl a hleice in nan thu simmi ka ngai tikah ka diariam zet i ka hna ngam zet i kei tla ka rauh ṭhohkhan nasa i himi hi cu ziangtik hman kan hngilh dah lomi ding thil si. Kan rualpi an si lo, kan ral an si tiah anmah in in ci ngia zo ruangah kan ral si sanukuk in kan ral ding. Amah lawngte peace talk timi cu kan tuah ding i kan mai lam i a ninnak khan peace talk tla kan tuah lo dingmi si. Curuangah peace kan tuah thei ding tiah ka zum a si tiah defense thar e run timi tla kha kei cu ka kan kuat i himi an policy pathum, an feh dan pathum an rem ta lo ahcun ziangtiman peace nan tuah kha le a laka si an lo bum ding, an lo bumnak men si ding. Curuangah ralring tein peace talk nan tuah kha le tuah uh ti kha ka run rel duh. Cun constitution hi kan neh ṭha i, CB khan constitution neh ṭha tiah ka aunak reipi zo nan tu tiang Thianpin an suai zomi parah na zetin zamrang in luṭhu kha in than uhla constitution vekin kan feh thlang a ṭul a si, mipi khal in kan hngakhlap zet si timi kha ka run rel duh i curuangah CB kan cak zet zo tu tiangah maw thlanglam kha tu hi an nor ro zo i thazaang dor loin hmailam ah kan nor pei uh, kan feh hrih pei uh, leilung tlun i ummi kan Falam hnahthlak pawl le cun khualam ra hlumtu pawl khal hmunkhat te ṭangrual ding kan si. Tuah mi hrekkhat cun ramdang i um pawl kha zianghman nan si lo e ti vek tla nan ṭong i ramdang i um pawl hi Pathian i in thlahmi si maw? Kan Falampi le kan Laitlang pumpi bawmtu dingah Pathian program si. Keimah Rengkun i ka um lai ah, passport khan kham, visa khan kham, cumi lak rori ah khan Pathian special in in on i ramdang ra thleng theimi an si ruangah American ram le ramdang i thlengmi hmuahhmuah kan Falam hnahthlak nan zate in himi hi Pathian program i ra thlengmi kan si maw? Curuangah Pathian thu tla kan sim ding, cun kan ram mipi zoh ding le kan ralkap pawl cawm ding le zoh dingah Pathian i duty in kuat hrimmi si himi Pathian program si. Na tel lo a si le cu kan tel lo a si le cu Pathian program hi kan dodal ah cang ding, nan hrang cio kha ṭha lo ding. Pathian i tumtahmi vek kha kan thlun a ṭul ruangah tui hitawkah sumkhong pawl in sum an khong rero i bang zetin a tel hrih lomi hi Falam mi a hrek tluk zik lai kan um in kan ruat. Ziangahtile a tel, a pe cia bang lawnglawng pek ro si, a pe hrih lo pawl hi nan pe hrih lo, mino tampi tla nan pe hrih lo ruangah himi hi Pathian in kan ram zohtu ding le kan ram runtu ding le kan ram kilkhawitu dingah American in thlenmi kan si i, nikhat fangkhat hnungin kan zaten ṭuat sela Falam thlengtu hmuahhmuah ni khat fang khat hnung in kan ram hrangah pe nung na cu tuah hin thla khat ah cun tampi a thleng ding. Curuangah ni khat fang khat hnung tal ṭuat in tui a pe hrih lo pawl kha pe zo pawl a pe uh sila. Cule a pe zo pawl hin cat bang lo tein kan pekmi kha continue pek vivo ding kha a ṭha i, cuti kan pek ruangah kan farah lo ding i, Pathian in thluasuah in pe ding i, Pathian malsawm dong sinsin ding kan si ruangah pe sinsin hram uh si i, cat bang lo rori in pe uh si. Ka pe zo pam, ka pe rei zo ti loin pe uh si. A pe hrih lo pawl khal Pathian program in America na thleng, curuangah duhsannak a nei, Pathian duhmi na thlun a ṭul ve, na pek a ṭul. Kan ram mi farah mi zonzai pawl le kan ram hrang i zonzai zet i hna ṭuan rotu pawl kan bom a ṭulmi rori si. Pathian in cu ṭin i in rak thlahmi le harsa zet lak cing i lam a ongmi, Guam khalah harsa zet cingin lam a ong. Cun Malaysia kha harsa cingin lam a ongmi si. Curuangah mi Pathian i program i ka American thlengmi kan si, tiah kan ti ding. Cun kan rat lai ah a phunphun in kan ṭinmi khal hi kan ning a zak lo. Ziangahtile ṭawng America pawl an hung lut tikah economic refugee an ti, sipuai lam i refugee an si an ti. Kannih Laitlang cu leilung tlun i farah bik, Kawlram hman i a farah bik ram kan si ruang, leilung tlun farah bik kan si ruang. Ka ziang ti kong zong i kan ṭin i kan lut khale a ṭeami si. Economic refugee kha kan si. Cuihsin Khrihfa kan si ruang hniksetmi refugee kha kan si. Ram i lumia sui hniksetmi miphun kha kan si ruang, ra thlengmi kan si ruang, American kan ra lut nak hi ziang vek i kan rak ṭin i ziang vek kan ra lut khal a si. Kan phu hrimhrim i Pathian i ran sakmi lamzin, Pathian i khuakhanmi a si timi ka thei in, kan zaten hnangam tein um uh si, hnangam tein kan ram hrangah hna ṭuan uh si, kan ram kha hngilh hlah uh si. Aw. Ti kha tuizan ah nan zate hnenah ka run rel duhmi si. Kei hi ṭawhlai lamah sehla, cun Myochit sik lam khalah sehla, Laimi sungah hin a tel thei vemi pakhat ka si tiin ka ruat aw i, curuangah tuizan ah saduhthah in hiti ka run ṭong ngamnak kha si. Keimah khal ka pek thei tawk ka pek fala, kimi sumkhawn kan khawt tikah ka hi tawk Atlanta ihsin hmasa bik i teltu ka si. Kudang rori in tin va lut i teltu ka si. In hotu pawl tui caan khalah ka manghai an par lungawi thu ka sim duh i, nan zate parah teimak suin hmai a tam bik, Atlanta ihsin a tam bik hmasa bik petu kan si ti kha ka run rel duh i. Cutawkah ka run rel duhmi pakhat cu Laitlang i tinran nan phuan vete, tinran nan va kai vete khan napin ka lo lih lai. Tuizan i hi tawk i thusimtu ding kan treasurer hlunpa vice president pa khal hi ka theih ciami si. Ani kha ban mene a rak si. Ngun Thawng thaw in thlen vete khan ka hna ngam zet i, hite pahnih kha cu bahuan hung tel ding ti ka khan hman ve, ka khan hman ve nan pahnih nan hung tel i. Amah lawngte cu wan in kha tawk khal ka pek ciami cu paisa lamah hin a cu zah hnaṭuan le ṭawhlai ta cu a bang rep lo ruangah cu zah hnaṭuan vek an ṭuan pang si le cu malte cu poina a nei ding tiah vuan in ka rak pe cia zo. Curuangah cu zah hnaṭuan le khimi ṭawhlai hnaṭuan cu a bang aw lo. Ziangahtile emergency zetin a na sum kan khong kan kuat tikah, lennek kan ṭul le ziang e, meithal lei ding a um e ti vekin zamrang zetin kan kuat tikah, nan hnen tla thleng man lo mi a ti tla nan rak buai lawk tiah kan thei. Khami khal kha ṭawhlan zia si ruangah si ti kha in theihsak uh timi te kha ka run rel duh i, hmailam kan fehnak dingah tuah lungrual zetin Falam kan feh zo ruangah hi kan lungrualnak cu ziang hman in in siatsuah hlah seh. Hualngo pawl kha hi tu hi an ti sual, fiang tein an ti sual mi si maw? Curuangah CNF le CC in an duhmi khal an pe thei lo ding. Falam pumpi le Tonzang Tedim i mipi lu ṭhu lawngin kan lungkimpi theimi thil si an duhmi khal. Myone khal cu hlanpi sin kan ṭuat cio ko. Myone kan ṭul, Rihkhawdar myone kan ṭul, myo lawng si lo myone kan ṭul, Vuibula myone kan ṭul timi kha Falam mipi in kan ṭuat ciami thu si. Curuangah Anmah te hiti tong sual i sual i a Falam mi riangri kap i hiti an tuahmi cu an ti sual lawlaw, an leader pawl kha hi an tling lo lawlaw, an ruat sual lawlaw ti kha ka run rel duh. Ziangahtile Falam mi le mi kap aw cu tuhin lam kha kan rem aw thei nawn lo ding pi tu pakhat le pakhat kan hmuh awk hmanah khan hmuh dan a dang thluh zo, kan thin nuam lo zo, kan thin na thluh zo. Curuangah himi hi anmai sual cu si lo, CNF pawl i sual si, anmai force pawl sualmi si, an policy, CNF policy ṭhat lo ruang i cangmi si, khuaizi ṭuaizi in tuahmi, Kawl le Mirang thuan cawng in tuahmi si i CNF pawl i ṭhat lonak hi tuizan ah hi tawk i thu in sutmi parah ka run rel phah vivo ding cu a ruh rong rang raw tin ka run rel tlak ding. Himi hi voi tampi ka rak rel zo. US coalition ah, US Chin coalition ah a thok kisi ka rak tel ve ruangah tampi anmah thaw khan kan suinui, personal khan ka suinui, indirect khan ka suinui hai. Himi hi an khuaruah dan hi CNF pawl le CC pawl khuaruah dan hi a hman lo lo. Tuini khalah thuphanphan media in an hotu pawl in rel ro kan hmuh tikah riahsiat za ngaingai si. An media in thurelmi hmuahhmuah hmat dan kan ṭin thluh ko. Nehnal mah sokin kan suah leh ding, an ningzak leh ding kan ram ṭhat tikah. Curuangah tuah tui Hakha unau pawl i kan Falam an ra lak hrimhrim hi cu Falam mi pawl in sani khuk in kan hngilh lo ding timi kha ka run rel duh. Ziangahtile hnihna in kan tuah ke, remdaihnak kan tuah ke tiah nan hngilh zul zo mai ding. Kan ralkap upa pawl hman cuti a ṭong hnih khat an um zo. Curuang himi sani khuk kan hngilh lo dingmi thil si. Ziangahtile kan ral nan si in ti ral ah in nei. Kan ral, in ral tu cu kan ral si ve. Tuihnu lamah himi hi ziangtik hmanah kan hngilh lo ding. Nehnal mi thu kan rel kha, miuraw thu kan rel leh ding. Cun a phunphun thu kan rel leh ding. Cumi khalah kan ral ni tuisi thokin Falam mi pawl hi nasa ti kan ṭan rual i thinlung hmut khat te kan feh ṭul. CNF hnen i a ṭangtu ralkap pawl kha zamrang zetin ra kir sal uh. Ngawn unau hrekkhat le Hualngo unau hrekkhat pawl kha ra kir sal thluh. Falam mi kan si, u le nau kan si, ziangtik hman ṭhen a tek mi kan si lo. Nupi pasal nei tlang kan si, hmun khat i um thluh kan si ruangah himi nan ti sual mi kha si, sual si raw in ra kir sal uh timi kha ka run lo sawm duh. Nan kir lo a si le kumkhua kan ral aw ding i nan hrang kha ṭha lo, kan hrang kha ṭha lo, zawi hrang hmang ni ṭha lo thil nan tuah a si. CNF pawl i feh dan cu ziangtik hmanah kan Laitlang ram pumpi a si thei lo. Anmah Hakha le Thlantlang ṭhatnak Ṭha ṭha tampi in hlawm i kan lungawi tuk timi kha ka run sim duh hmaisa i.